Dipor kaham. Ano hai sing tini bebas saimano Silasuri RD block area. Silasuri RD block area wo sing kaisa gora kapa kaisa Almara. Kaini jaga wo sing packeting khaika. Sing tabok gora kapani simin bite by sini YTA block sing tiprasarok joto milaina sing bite by reli khayai sing tabok Almara bazar sokajak. Almara bazarni simin tewaisa sing gora kapa ayang phasing reli khainai. Sing tini ni e je bondo no sing tiprasa society ni bakakte je bondo ringjang mani o bondo no sing 100% support khai. Eje sing tiprasa anggai. Sing tiprasa anggai eje 100% support khayo. Kintu o jagao ang kaisa kok sanamusugo bebak saimano BJP ni boti prasa tongo, CPM ni boti prasa tongo, Congress ni boti prasa tongo. Tangai tini Tripura society ni je bon not borok tangai sabut khaya. Boroni authority ni comment maya je nara sabut khari ne Tripura sani ham krai kaham kedeng ni bagai je bon dakuk mani o bon no borok sabut khaya. Bini bagai BJP Congress CPM jar Tripura khainai nara botini o jaga tongna nangu. Tangai omo kono party ya. Amo kaisa sing Tripura society ni terap teke sing tini bondo dakuk mani sing abono 100% support khayo. Hani bagai ang public no jotto no all Tripura ni Tripura saro no ani chikonsa Almara bazar ni kaisa interview terap tike ang noro no kaisa message rena musugo wan sukdi Tripura dofana sabo hamjak gya noro nugui makhana koidin age riyang ni kaisa sini riyang bru ni je melawo o jagao mukhyamantri phaioi riyang rokno kaisa Bangladesh hine kaisa Tripura no divided khana nakha bo kaisa khorapsa mukhyamantri bini bukhuktoi riyang no Bangladesh himani obo saliya te kaisa kok Bidhan Sabha Bihar o jaga program khana thangai o jaga bo Tripura ni mukhyamantri Dr. Manik Saha bo thangai o jaga o sini Tripura team je Tripura neta rokno je IPFT khainai borno saka bolongni borok ugrabadi oboni bising tibo jini IPFT jara leader khainai Tripura sarok siring hajar lokho ni borokni buskango might by sairikha IPFT rok atangbadi hinai kintu tini IPFT ni je president tongnai bono sudu phone by simin phone khai saka ani bolongkha hinai phone by kaisana Facebook message khayai sorry sama ba engya nang Bihar thangai lakh borokni buskang je nang opoman khaimani IPFT rokno IPFT atangbadi hina je samani o lakh borokni buskang te thangi ma sana je nang ang je kok samani IPFT rok je atangbadi himani awani bolongkha hinai nang ma go sinai bini pore sina Tripura sar khamjangnai haini bagai jara CPM khainai BJP khainai Congress khainai any party khainai Tripura sarok nara bugisa wan suna nango tangga hingkai sini Tripura sane bagai sini Tripura mothano so boba gara simino wan sogo tai kebo wan sogya Tripura sar wan suna nango haini bagai faidi sing omo siminya je kono choba angkha angkai Tripura sane bagai choba angkha angkai sing oboni bagai sing full support tongo bini bagai tini jiti CPM phanang thuk Tripura sane kahamni bagai jodi andolon khai angkai sing bono support khainai BJP phanang thuk IPFT phanang thuk kintu Tripura sane hamkrai nango sudo vote bank ADC area o Tripura tongo bono sudo rang 2000 taka roi chua kisa khanai vote bank te abo 40 lakh ADC area ni borok khasika sabo kaham sabo hamya bini bagai sing Tripura sarok phadi baksa khayai Tripura dofano muthangna bagai sing ready tongo ang o thaje thane kok sawoino ani kok ora mathak jakha Tripura ayolok thuk Tripura dofa ayolok thuk hambai jotono khulumkha।